distrikto di Santa Cruz ta konosí pa su historia ku tin di aber ku indjannan, pa su ruinanan na Balashi unda a traha ku e oro. Pero serka djei, un hanchi smal ku ta konosí pa su leyendanan. For di riba e karetera prinsipal konstruí algun aña tras ku ta baha i drent'é. Nada ménos ku Franse Pas, un nòmber ku tin su historia. Ta asina ku na kuminsamentu di siglo dieshete un grupo di pirata franses a invadí e parti di Aruba aki. Segun tin papiá, parse ku un kasike dje nòmber Gaspeti a purba di para un grupo di pirata franses den e hanchi smal di Franse Pas. E piratanan a kore tras di indjannan pero tòg nan a logra skonde den un gròt den serkania. Ta un blafmentu di un kachó a reda nan eskondite loke a hasi ku e fransesnan a sende e boka dje gròt na kandela, kousando ku tur indjannan a stek i muri. Esei ta e storia di orígen. Pero ainda tin mas. Sigur esaki ta e leyenda ku mas a sobresalí. Hopi ta esnan ku a hura di a mira un mucha muher hóben, kabei largo, ta saka su man pa pidi lift na tur ku ta pasa den Franse Pas. Despues, ku pasonan lento i sigur, e ta drenta den outonan ku ta para p'e, pa despues disparsé. Apesar di tur leyenda i misterio, un pòtpuri di mata di mondi, kadushi i piedranan grandi ta rondoná e área aki. Pero asina mes, e solo ta logra haya un kaminda pa rayonan penetrá i perkurá pa tòg kapturá un tiki di kolor aki aya den e hanchi smal aki na Santa Cruz. Aldrich Werleman, Noticia Buenochi.